A ver. Sin roncar tampoco, hombre. Es que padezco de sinusitis yo, viejo. Qué buena respuesta. Si yo le hubiese dicho respire por nariz sería fantástica, pero es por la boca, igual que yo. Fuerte. ¿Listos, producción? Corre tiempo. Larga. Fuerte. Otra. Fuerte. Fuerte, mi Horny. Eso. ¿Qué? No mames, qué culero se siente, güey. Aquí ¿Qué empiezas a sentir? No, pues me sentí como mareado así. Exacto. ¿Cuánto tiempo fue? A ver, por favor, maestre. Vea. Segundos, 20 segundos. Y es aquí donde vamos ahora a entrar en mi terreno. Ya. Fíjese bien. En el primer proceso de inducción, donde solamente fue la imaginación, a esto ya hay una afectación física. Al respirar en esta mecánica de velocidad y profundidad, tiempo y fuerza, el paciente va a jalar. ¿Qué es lo que respiró? ¿Qué fue? Rápido, respuesta rápida. ¿No puedo respirar aire? Bingo.